Тарскӕйы хъӕуы райдыдтой социалон-культурон фарстатыл кусын. Уыцы фадат хъӕуы бынӕттон администрацийӕн фӕзынд Уӕрӕсейы федералон программӕйы фӕрцы. Ныронг уал дзы аразынц спортивон фӕз. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ, дӕттӕм ын ныхасы бар. Тарскӕйы хъӕуы сӕйраг уынджы ныр дыууӕ мӕйы цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ацы бынаты чысыл рӕстӕджы ӕмгъуыдмӕ фӕзындзӕн ног спортивон фӕзуат. Уыцы хабармӕ цӕрджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, сабитӕн раздӕр хъазӕн бынат нӕ уыд. Ныртӕккӕ та сын фӕзындзӕн хиирхӕфсӕн фӕз. Раздӕр нӕм площадкӕ нӕ уыди, фӕлӕ нӕм ерынтӕ уыди. Ма дзы цы кусдзынӕ уыцы площадкӕйы? Хъаздзыстӕм, мӕ братик, мӕ братикимӕ ӕрбасаудзыстӕм, мӕджы хъаздзыстӕм. Ды та? Стаджы мӕ хоимӕ ӕрбасаудзӕм, мӕджы уым хъаздзыстӕм. Сывӕллӕтты кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иуылдӕр тыхсгӕ фӕкӕнӕм. Сӕ рӕстӕг уагъд ис ӕмӕ Мосафо мӕнӕнгойты махахӕм хабӕрттӕ аразынц нӕ кӕстӕртӕн. Уадзмӕ рӕсугъдӕй ӕнӕнизӕй хъомыл кӕной, ӕнӕниздзинад у ӕви нӕниздзинады хос сывӕллӕттӕн, кӕстӕртӕн. Мӕнӕн нӕнизӕй рӕзӕд. Тарскӕйы хъӕуы бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй-иу раздӕр адӕм тынг тыхсыдысты, сӕ сывӕллӕттӕн уавӕртӕ кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй. Сабитӕ-иу фылдӕр сты хъазыдысты фӕндаджы был кӕнӕ та-иу ацыдысты районмӕ. Хъуыддаг хуыздӕрырдӕм куы аивта, уӕд хъӕуы цӕрджыты цинӕн кӕрон нал уыд. Ныр федералон программӕйы фӕрцы Тарскӕйы сӕйраг уынг саив кӕндзысты ног фӕзӕй ӕмӕ ног спортивон дзауматимӕ. Районы хицауад мӕм фӕдзырдтой мӕ загътой, замежеваттам скӕнут площадкӕ, уымӕн ма ис программӕ по строительству открытых спортивных сооружений. Ӕмӕ дам программӕмӕ сӕвӕрӕм, федеральный программӕмӕ. Ӕмӕ рӕвдз замежеват скодтам, радтам ӕй районмӕ. Ӕмӕ район дарддӕр сӕ куыст кодтой министерство строительствоимӕ сархайдтой ӕмӕ нын ас аразынц спортивон открытие площадкӕ. Кӕд адӕм раздӕр дызӕрдыг кодтой, цы дзы сараздзысты, ууыл, уӕд ныртӕккӕ ацы фарстайыл ӕппындӕр нал тыхсынц. Хъӕуыхицауы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддагыл рагӕй дзырдтой районы администрацийы кусджытӕ. Ӕмӕ цӕмӕй Тарскӕйы ног спортивон фӕзуат фӕзына, уый тыххӕй горӕтгӕрон районы администраци хъӕуыхицауӕн рагагъоммӕ фехъусын кодта. Уымӕ гӕсгӕ фӕзуатӕн рахай кодтой ӕмбӕлгӕ бынат. Фӕнд ма кӕнынц фидӕны ног спортивон залтӕ дӕр саразын. Кӕстӕртӕн иу хорз у капитан Аристодженис, йӕ основан Юджинис прорезиненный горӕты сахам, это современный. Ну, кӕстӕртӕн ӕхсызгон у хабар. Ныртӕккӕ Тарскӕйы хъӕуы цӕуынц бирӕ ивддзинӕдтӕ. Фӕндтӕ бирӕ, сӕйрагдӕр иумӕйаг архайдӕй ӕхсӕнадон хъуыддӕгты сӕйраг фарстатӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕххӕст кӕнын. Къутӕрты Айдӕ Игорь Войцеховский ахӕм хабӕрттӕ.